Mene afikira pano ni mwene amamwene amene amalemekezedwa ni mkulu wa mafumu achiromwe ndi mene akufika kuti afuna ayendere m'midzi imene ayipanga pano pa yachiromwe. Midzi imene ayipanga ngati lomwe. Oho, so mene zateremu ndiye kuti mwambo ukhala ukuyamba msanga salima. Mambo mene madikira mfumu nde sikungonesera kuti mfumu imene iyi ndi munthu olemekezeka ukuona apita mtali kwafika komano nkhope zawo ndeza chiromwezo zimenezo. La chiromwe ndi makala Anamwali amene wandeka pano. Anamwali. Mamwene la oendela tuiwa awe kumana ni mavuga mafuti akakhala mwina onetsa mabere zimene analeta Alhomwe mukupanye mulukuze okadawo ana makwato akadawo derivelu kuluku nditu odewo okadawo wedela nditu atu amudini mwewa wa chaka chino wa Mulhako wa Alhomwe mwambo wa mphamvu kwambiri we must say mwambo wa mphamvu akuti wa chaka chino aukolezera moto umuzi wasa mwina kutandale pena basa tukikukila uchisangu ndekuna chibani chifuna kuonesa mwanga makazi chibani chifuna kuti uonesa uli ya ife umozi ulipo mene mabwela mudafulani waona kukila mozi akubwela pano ena si utachita kutengedwa abwela mwakufuna kwawo madepoti mozi akudikira kuti aende kupisa chilo ndalama yawo kubwela milimbasi kubwela pano ndi anthu mambo mene wamaukonda kwambiri upeza kuti konse kuti machoka kuti maona anthu akudikira kuti akwele milimbasi afike m'malo ano. Taona ndithu anthu mazana ena akuyenda okha mwina ndi transport yawo kufuna kuti adzaonere Mulhako wa chaka chino. Ndiye tsopano senior chief Kaduya ndi amene akufika ano tsopano kuti atenge mpando wawo. Atenge mpando wawo ndi mfumu imene amayilemekeza kwambiri mfumu yaikulu ya Alhomwe mbuye muja unali malemu angolongoliwa pano pa ndiwowa nde atachoka angolongoliwa ndi amene alowano Mai Kaduya ndi amene ali mfumu tsopano yaikulu ya Alhomwe ndi amawalemekeza kwambiri kwaona awo akapasa malo apaderadera mmene zimakhalira mwina mambo ngati mwina wakulamba uja nawonso amakhala mfumu apaderadera nakonso achiromwe amakhala ndi mfumu yaikulu imene amayipasa ulemu. So achewa ali ndi wawo mfumu yaikulu yawo anzathunso achiyawo ali ndi mfumu yawonso yaikulu achiromwenso ali ndi mfumu yawo ali ndi mfumu yawo onsewo amakhala olemekeza mfumu yawo ukumbukiranso dzulo panali mwambo agona pamuhanya kumpoto uku koseko makhawa kuti amfumu awo amapasa ulemu apaderadera ndiye kunonso safuna kukhalira pambuyo ayinawonso akupereka ulemu apaderadera kwa Akaduya. ndiye mfumu yaikulu ya Alhomwe mfumu Kaduya yafika tsopano pano pa headquarters ndipo akhala akukhala kayemutsi akuti kuyendera kayemutsi chicho chimeneyo ndachimva lero kuyendera mudzi kuyendera mafumu awo kwapatsa muna ali mafumu ambiri ndi amangosankha apochepa chabe amene amakhanga ndi mamidzi mmenemo kuona kuti ayi mwadzuka bwanji zonse zili tayali kenako mambo khale kuyamba. Paliponse mumpanda muno paliponse pali kusowa mwinaso ikungokwerabe zomwe mwina nzosowa kwambiri kumwambo wachikhalidwe ngati kuti mwina ena amaona ngati zimakhala zachipande kumano DPP itachoka mboma